yılbaşı hediyesi kendime. Yoksa dışarılarda tuvalet mi yapacaktın? Yasaklayacaksın evde yapmayı. Hani gerçekten sıfır yetenek. Sessiz vlog olmaktan ziyade sessiz vlogu nasıl çekemiyoruz ama nasıl çekelimi de anlattığımız bir video gibi oldu. Aynen bak buraya kadar kardeşim. Buradan sonra içeride bir daha açıyoruz. Bir deneme bakıyorum, odaklamaya çalışıyorum. Gözlerim yorgun. Şöyle açıyı ayarlayamıyorum. Bu üçüncü deneyişim. Hem heyecanlıyım hem şuradan kendimi kontrol etmeye çalışıyorum derken çok uzun bir zaman sonra tekrardan video çekiyorum. Çok uzun zamandır da yine hep çekeyim deyip hep modumun, motivasyonumun düşmesiyle erteledim veya bazı olumsuz olaylardan dolayı. Kamerayı çok seviyorum. Kamera önünde olmayı çok seviyorum. Bir şeyler paylaşmayı çok seviyorum. O yüzden tekrardan döndüm demeyeceğim. Şu an içimden geliyor ve içimden geldikçe içimden geleni yapmayı seviyorum. O yüzden böyle bir video çekeyim dedim. Aslında yabancılarla çok fazla olan ama bize çok fazla olmayan ama benim izlemekten çok keyif aldığım bir video serisi. Bu sessiz vloglar, sessiz videolar var ya. Onlardan çekmek istedim. Aslında kanalımda en başlara giderseniz vardı. Ama tam o kadar konsept değil. Aslında kamerayı açtım. Hayatın içinde arka seslerin, konuşmaların olduğu, devam ettiği bir video tarzı yapmak istiyorum. Bakalım şimdi birazcık deneyelim. Sessiz vlogumu çekerken bana yardımcı olacak kişi de burada kardeşim Alper. 3 haftadır benimle. Evet bu çekim yolunda birlikteyiz Alper'cim. Kazamız mübarek olsun. İnşallah. Önce deniyoruz. Tamam sessiz bak. Işığa bas. Evet, şimdi yavaşça mutfağa git. Aynen bak buraya kadar kardeşim. Buradan sonra içeride bir daha açıyoruz. Mutfak yılbaşından kalma bir kalabalık. Yıkamadın. Bulaşıklar sendeki yıkamadın. Rezil. Yarın yıkarız. Aynen. Hani gerçekten sıfır yetenek. Sessiz vlog çekelim. Anlatıyorum. Şurasını şöyle yap, burasını böyle yap. Ya diyorum ki ben buradayken dur buraya git. Geliyor böyle buradan beni böyle çekiyor. Gerçekten harika bir yeteneğim var. Çok doğru kişiyi seçmişim. Yani video çekmek için inanılmaz doğru bir kişi. Başarılı. Yapışını çekeceğim. Şimdi sessiz vlogu anlatıyorum da hala nasıl yapacağımız. Bu video sessiz vlog olmaktan ziyade sessiz vlogu nasıl çekemiyoruz ama nasıl çekelimi de anlattığımız bir video gibi oldu. Bak kardeşim, canım kardeşim. Birazcık ablana çek, tamam mı? Tamam. Birazcık. Tamam. Şimdi tekrardan deniyoruz, tamam mı? Hazır mısın? Tamam. Belki olacak. İlerleyen zamanlarda sessiz vlog olarak izleyeceksiniz bunu, inanıyorum. İnşallah. Bulamıyorum. Ay buradaymış. Birazcık büyücülük. Adaçayı seviyor musun sen? Evet. Ama benim bildiğim cezvenin içine yapın. Ben burada yapıyorum. Sen orada yap. Onu anneler öyle yapar. Ben ablayım. Anne ve abla adaçayı farklıdır. Of o ne? Of o ne? Bu surat ne? Oh. Purina reklam yüzü. Aşkım. Çektin mi? Çekiyor musun şu an? Çekiyorum tabii. Ha, başladı mı şu an? Evet. Yalan söyleme. Tamam başladı. Bir şey anlatacağım çekiyorsan. 50 TL'ye aldım. Normalde 84 liraymış. Ben 50 TL'ye aldım. Dün Bu koşullarda indirim kovalıyoruz. Gerçekten hayır çok mutluyum. Yılbaşı hediyesi kendime. Yoksa dışarılarda tuvalet mi yapacaktın? Yasaklayacaksın evde yapmayı. Efekan kapıyı açmama izin vermiyor ama. Efekan kalkar mısın hayatım oradan? Kafayı alta sokuyor ki. Efekan. Yapma oğlum öyle kalacak gözlerim. Efekan yapma anneciğim gözlerin öyle kalacak. Okuldan aldı. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum yapma öyle gözün öyle kalacaksın. Şimdi Efekan'ı okuldan aldım. Malum çalıştı bizde. O yüzden onların okula açılmadığı için başka bir anaokuluna gidiyor. Efekan yapma! Kendime şey yaptım böyle. Size görüşmeyeli. Vitamin köşesi. Tabii glikoz çok alakasız da burada. İşte kalsiyum, magnezyum, omega, D vitamini, omega 3 neydi o? Yenur, omega 3. Aslında doğum günümde hamsi aldın. Yanur omega 5. Balık muhabbeti vardı ya, şu an gülmeyerek esprisine gülünmeyen adam gibi oldu. Uyku jelibonum var benim. Bunu Alper biliyor. Ben bunu atıyorum ve yarım saate yokum. Gerçekten çok iyi. Bunu size ayrıca anlatırım. Dilara'da görmüştüm. Ay. Ama şimdi önce bir C vitamini içelim. Unutkanlığım için B12 vitamini. Düzenli kullandığınızda bu arada gerçekten bunların hepsi işe yarıyor da düzenli kullanım çok önemli. Ben de bir tık rutin oluşturdum kendime. Bak kör geldi baksanıza. Bunu çünkü onun körün böyle bir mama kutusu var. Bak kendi maması sanıyor bunu. Bak ama senin değil. Bak nasıl adam dile geldi çocuk. Normalde yerinden asla kalkmaz, ayağa kalkıyor mamayı görünce. Vallahi çaydanlığın altında kaynattım sıcak suyu.
Kettle'ı bu evde hiç kullanmadım. Yani 1,5 yıldır kettle kullanmıyorum. Çaydanlıkta anne yöntemleriyle. O da ağzının suyu aktı. Her kitabımın defterimin arasında zaten bir kalem mutlaka var. Çünkü sürekli yazıp çizdiğim için okuduğum kitaplarda da aynı şekilde, mesela burası gibi. Bir tane çizdiğim yeri okuyalım diyeceğim de çizdiğim yerleri geçtim. Neyse, mesela burası. Siz kendinizi sevdiğinizde hayat da sizi sevmeye başlar mesela. Ya da buraya bakalım. Gerçek şu ki örneğin kilo verir ya da kilo alırsanız veya estetik ameliyat olursanız kendinizi daha fazla sevmeyeceksiniz. Daha özgüvenli hissedebilirsiniz. Ama kendinizi gerçek anlamda sevmek, olduğunuz yeri ve olduğunuz kişiyi arzu ettiğiniz her türlü dönüşümden bağımsız olarak takdir edebilmeniz de mümkündür. Gibi çok tatlı bir kitap bu da, böyle iyi hisset, iyi yaşa diye. Okuyabilirsiniz. Tatlı böyle başucu kitabı gibi. Böyle arada bir açıp 2 sayfa okuyup kapatmalık bir şey. Bunu da seviyorum, böyle çalışırken falan bana minik motivasyonlar veriyor. Dallarını çıkarmadan. Öğreniyorsun yavaş yavaş. Şimdi yüzümüzü yıkayacağız çünkü. O yüzden bir sessiz video, bir ses arası. Saçlarımızı toplayalım ki tabii daha rahat yıkansın. Şurada bir sivilce izimiz. Oradan çok kötü görünecek açı mesela. Biraz buraya doğru gelsene. Makyaj yıkarken hiç kimse bize olamaz çünkü tüm makyajını çamurlu bir yüzüne buluyorsun. Ya buraları elime alman gerekiyor mesela. Bu arada normalde göz kremimi hepsinden önce sürüyorum ama şu an anlık bir video çekme heyecanıyla unuttum. Siz sıralamanızı öyle yapın. Önce göz kremini sürün çünkü yüz ürünlerini sürdükten sonra göz ürününü sürünce buraya zaten bir katman bir şeyler geliyor ister istemez. Ben geceleri bunu sürüyorum, bunu gündüz sürüyorum. Çok memnunum. Makyaj altına çok rahat. Bu biraz daha yoğun, o yüzden bunu makyaj altına sevmiyorum. Onu da şimdi şöyle hop buraya hop. Gözümün içine kaçırmış olabilirim. Az sonra sanki sağ gözüm yanacak gibi hissediyorum. Umarım yanlış hissetmişimdir de konuşmayı öğrensem.